A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim hlo jienv mingh oc. Zorqv yie yietc zungv taux dauh hnamv nyei mienh muoz oc. Laengz zingh Ziouv ih hnoi aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, dauh dauh yiem longx nyei fai oc? Ih caamx ih douc zoux deix haaix nyungc gong fai? Tov Tin-Hungh ganh caux dongh yiem oc. Yaac tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz zoux nyei gong orqc, mv gunv maaiz maaic fai zoux saeng-eix fai zoux liangx-ndeic gaeng-zuangx fai yungz saeng-kuv la'haaix, yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh zoux nyei gong orqc, bun dauh dauh duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv, duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv. Yaac tov Ziouv ganh ceix en njiec taux mbuo dauh dauh nyei maengc, bun mbuo maaih nzoih nyungc-nyungc weic zoux Ziouv nyei gong, weic taaih Tin-Hungh, bun mienh buatc mbuo Giduc mienh nyei maengc za'gengh maaih Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, yaac buatc Ziouv ceix fuqv mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz, ih hnoi se aengx benx longx haic nyei qangx, benx longx haic nyei ziangh hoc mbuo aengx duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou orqc. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux 1 Bide 1 zaang 10 taux 16 yiemc. Mbuo daaih mangc taux diev kouv caux Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi se mbuo aengx mangc nzuonx deix yiem naaiv 10 yiemc mingh. 10 yiemc Ging-Sou gorngv, douc waac mienh gorngv taux Tin-Hungh oix bun meih mbuo nyei en. Ninh mbuo longx-longx nyei zaah mangc yaac zimh lorz naaiv njoux en. Yietc zungv Tin-Hungh nyei douc waac mienh dauh dauh zungv gorngv ndaangc taux Tin-Hungh nyei njoux en nyei jauv. 11 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, naaiv deix mienh maaih Giduc nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo gu'nyuoz. Jaa-ndaangc gorngv, Giduc oix zuqc siouc kouv, mv baac nqa'haav oix duqv nyei njang-laangc. Ninh mbuo qaqv zaah mangc naaiv deix sic taux haaix zanc cuotv, yaac oix hnangv haaix nor cuotv. Mienh muoz, yietc zungv douc waac mienh yaac gorngv taux Giduc oix zuqc siouc kouv, caux Tin-Hungh nyei en dongh fiev jienv wuov I^saa^yaa 53 zaang, caux Singx Nzung Sou 22, aengx fiev ziex norm dorngx. Ging-Sou gorngv nqa'haav oix duqv nyei njang-laangc, yaac maaih fiev jienv wuov I^saa^yaa 11 zaang caux Singx Nzung Sou 45 zaang, caux yiem Loz-Ngaengc Waac ziex dauh nyei douc waac mienh ziangv jienv fiev gorngv taux weic sienx fim diev kouv nyei jauv, caux nqa'haav hingv Giduc oix daaih naaiv baamh gen zoux hungh, gunv baamh gen duqv nyei njang-laangc. Ging-Sou gorngv, Singx Lingh yiem ninh mbuo gu'nyuoz jaa-ndaangc gorngv Giduc oix zuqc siouc kouv. Naaiv joux waac lengc jeiv tengx mbuo hiuv duqv Ziouv Giduc nyei Singx Lingh yiem wuov Loz-Ngaengc Waac wuov zanc tengx jienv douc waac mienh fiev daaih. Naaiv douc Ging-Sou nyei waac caux ziex norm dorngx fiev daaih nyei Ging-Sou fih hnangv nyei dengv jienv gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx mienh fiev douc douc Ging-Sou daaih. Giduc nyei Singx Lingh tengx dauh dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh fiev douc douc Ging-Sou daaih. Mienh muoz aac, ninh mbuo fiev nyei jauv ninh mbuo ganh zungv maiv bieqc hnyouv. Ninh mbuo ganh za'gengh maiv mengh baeqc. Ninh mbuo ganh yaac qaqv lorz fiev daaih nyei eix leiz. Naaiv deix mienh maaih Giduc nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo gu'nyuoz jaa-ndaangc gorngv, Giduc oix zuqc siouc kouv, mv baac nqa'haav oix duqv nyei njang-laangc. Ninh mbuo qaqv zaah mangc naaiv deix sic taux haaix zanc cuotv, yaac oix hnangv haaix nor cuotv. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem wuov ziex douc Loz-Ngaengc Waac duqv fiev jienv gorngv taux Giduc oix zuqc siouc kouv nyei jauv, yaac ziex douc Ging-Sou dongh gorngv taux Giduc maaih hatc maaz zoux nyei nyungc-nyungc. Caux jienv gorngv taux Giduc gunv baamh gen nyei 1000 hnyangx wuov zanc, caux zorpc jienv gorngv taux Tin-Hungh nyei en caux Tin-Hungh nyei njang-laangc, dongh ninh mbuo za'gengh maiv bieqc hnyouv nyei jauv aqv. Hnangv yiem wuov I^saa^yaa Sou 53 zaang gorngv taux Giduc oix zuqc siouc nyei kouv naanc, caux yiem wuov 11 zaang I^saa^yaa aengx gorngv taux Giduc daaih gunv baamh gen wuov zanc, Giduc oix buangv nzengc domh hatc maaz caux domh njang-laangc, weic orn Tin-Hungh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen. Naaiv diuc jauv se doix ngaanc haic nyei sic. Ninh mbuo fiev Ging-Sou wuov zanc, ninh mbuo za'gengh hnamv maiv mengh baeqc yietc deix. Naaiv hnangv haaix nor haih benx mingh nyei sic? Se hnangv ninh mbuo mangc daaih buatc maaih i norm mbong-ningv, mv baac mangc maiv buatc i norm mbong-ningv nyei mbu'ndongx qangx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mv baac meih caux yie ih zanc mbuo yiem lengc jeiv haic nyei ziangh hoc, se mbuo yiem Giduc zuqc siouc kouv jiex daaih liuz nyei ziangh hoc, caux Giduc oix daaih wuov zanc buangv nzengc domh njang-laangc nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo mangc naaiv deix i kang sic benx i norm domh mbong-ningv nor, meih zungv oix bieqc hnyouv taux dongh douc waac mienh gorngv taux nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic aqv. Se dongh Giduc siouc kouv wuov norm mbong-ningv, caux Giduc oix zoux hungh gunv weic nyei jauv wuov norm mbong-ningv. I norm mbong-ningv nyei mbong-qangx se dongh Giduc mienh nyei jiu-baang wuov zanc aqv. Se jiu-baang liepc jiez daaih duqv 2000 hnyangx nyei ziangh hoc aqv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic mbuo za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, dongh Ziouv Yesu cuotv seix naaiv baamh gen daic guaaic zoux nzangc-jaax. Ziouv Yesu buangh zuqc siouc kouv liuz, Ziouv Yesu yaac faaux guaaic tin-dorngh zueiz jienv Zaangc Diex Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Liuz mbuo yiem nyei seix mbuo yaac maaih yietc buonv Ging-Sou, za'gengh benx dunh yunh haic nyei Ging-Sou. Hnangv naaic mbuo hoqc hiuv Ging-Sou bun mbuo za'gengh buatc ziex nyungc dongh zinh ndaangc loz-hnoi douc waac mienh ninh mbuo fiev daaih ninh mbuo zungv mv mengh baeqc, maaih ziex nyungc ninh mbuo zungv mv bieqc hnyouv. Dongh zinh ndaangc nyei mienh oix buatc oix hiuv ziex nyungc ninh mbuo yaac zungv mv duqv buatc mv hiuv. Mv baac mbuo cuotv seix yiem ih zanc nyei ziangh hoc mbuo za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh weic zuqc mbuo duqv buatc duqv hiuv yiem naaiv Ging-Sou fiev njaaux mbuo. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo aengx mangc yiem naaiv 12 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh bun naaiv deix douc waac mienh hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei gong se maiv zeiz weic tengx ninh mbuo ganh, se weic tengx meih mbuo. Ninh mbuo douc daaih gorngv nyei sic meih mbuo ih zanc haiz mienh zunh kuv fienx mbuox meih mbuo. Naaiv deix zunh kuv fienx nyei mienh yaac kaux yiem tin-dorngh paaiv daaih nyei Singx Lingh zunh. Liemh fin-mienh yaac oix hiuv naaiv deix sic. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh naaiv yiemc Ging-Sou fiev daaih za'gengh orn mbuo hnyouv njaaux mbuo yaac bun mbuo haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv ziex nyungc nyei sic. Yietc zungv gong-zoh yaac dongh joux waac gorngv, liemh fin-mienh yaac oix hiuv naaiv deix sic. Yie ganh hnamv daaih gorngv Tin-Hungh zeix fin-mienh daaih bun maaih cong-mengh gauh camv baamh mienh, bun ninh mbuo mangc buatc meih caux yie zoux nyei gong. Nziex ninh mbuo zungv hnamv maiv mengh baeqc gorngv, weic haaix diuc mbuo ih zanc maiv gaanv jienv cuotv mingh zunh kuv fienx. Fin-mienh mbuo ganh zungv oix mingh tengx mbuo zunh haic aqv. Fin-mienh oix daaih naaiv baamh gen zunh kuv fienx hnangv Gaa^mbienx wuov dauh fin-mienh nor. Meih jangx duqv nyei fai? Dongh daaih gorngv mbuox Maa^li^yaa caux gorngv mbuox Yosepv mbuo gorngv, Ziouv Yesu oix daaih cuotv seix wuov dauh fin-mienh nyei mbuox heuc Gaa^mbienx. Gaa^mbienx yaac aengx gorngv mbuox Se^kaa^li^yaa gorngv, ninh oix duqv dauh dorn oix zuqc cuotv mbuox heuc Yo^han, weic zuqc Yo^han oix zuqc daaih ndaangc tengx Njoux Ziouv koi jauv. Yie za'gengh dingc hnyouv gorngv, Gaa^mbienx yaac aengx oix njiec daaih tengx yie zunh kuv fienx yiem wuov dienx taaih nyei. Fu Orn aac, meih zueiz jiex mingh deix, simv deix yie. Meih gorngv maiv nzengc waac. Dongh gorngv jienv naaiv deix kuv fienx za'gengh gauh longx jiex dongh meih gorngv jienv nyei. Maiv gunv Gaa^mbienx naaiv dauh fin-mienh ndongc haaix oix njiec daaih mv baac ninh mbuo zungv maiv nqoi nzuih bun ninh njiec daaih tengx. Tin-Hungh gorngv mbuox Gaa^mbienx, Meih maiv zuqc zoux. Yie oix paaiv Fu Orn zoux yie nyei maiv yaauc jiex nyei jaa-sic zoux. Mienh muoz aac, ih jaax hnoi Tin-Hungh corc paaiv yaac longc mbuo baamh mienh zoux Ziouv nyei jaa-sic cuotv mingh zunh Ziouv ganh nyei kuv fienx. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh, mbuo oix zuqc nyiemc zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh, zorqv mbuo nyei ziangh hoc fungx bun Tin-Hungh liuz, bun Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc zoux Ziouv nyei gong, tengx jienv zunh kuv fienx, bun kuv fienx haih mingh gormx lungh ndiev, bun dauh dauh duqv zipv Ziouv Yesu, duqv zipv njoux en. Weic zuqc mbuo maiv yiem fin-mienh zoux gong nyei seix. Hnangv naaic mbuo dauh dauh mienh oix zuqc tengx jienv jaax, tengx jienv zunh kuv fienx oc. Mbuo se yiem cing-nzengc nyei Singx Lingh zoux gong nyei ziangh hoc. Hnangv naaic mbuo dauh dauh oix zuqc kaux Singx Lingh, bangc Singx Lingh, tov Singx Lingh ganh bun qaqv mbuo, tengx mbuo haih tengx jienv zoux Ziouv nyei gong, tengx jienv zunh kuv fienx. Weic mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo se daaih oix zuqc tengx jienv zunh kuv fienx, bun mienh aengx haih duqv njoux, bun mienh aengx haih duqv nzuonx daaih hiuv duqv Tin-Hungh yaac haih duqv yietc liuz nyei maengc. Singx Lingh oix yiem mbuo gu'nyuoz. Yiem wuov Lomaa Sou da'betv zaang da'juov yiemc, se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zien-zien yiem meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo yiem seix zaangc, maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv zoux. Meih mbuo maaih Singx Lingh dorh meih mbuo. Haaix dauh maiv maaih Giduc nyei Singx Lingh, wuov dauh maiv zeiz ninh nyei. Mienh muoz aac, se gorngv meih se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix yiem meih gu'nyuoz. Naaiv za'gengh zien haic nyei orqc. Mbuo dauh dauh sienx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo duqv njoux liuz, mbuo yaac maaih Singx Lingh za'gengh yiem mbuo nyei maengc. Singx Lingh yaac oix tengx mbuo zoux gong. Liuz mbuo yaac oix zuqc za'gengh hiuv duqv Singx Lingh longx, mbuo oix zuqc bangc Singx Lingh, kaux Singx Lingh yiem naaiv norm seix zaangc. Liuz mbuo yaac zuqc kaux Singx Lingh, bangc Singx Lingh dorh mbuo muangx Ging-Sou, hoqc Ging-Sou, bun mbuo haih mengh baeqc, bun mbuo haih bieqc hnyouv. Liuz mbuo yaac zuqc kaux Singx Lingh dorh mbuo haih mingh nitv fatv Ziouv Yesu, bun mbuo za'gengh oix hiuv duqv Ziouv Yesu, liuz bun mbuo yaac za'gengh hnamv haic Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv Yesu cuotv seix daaih daic guaaic ziepc nzaangc jaax weic njoux mbuo, bun mbuo duqv nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bun mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Mienh muoz-doic aac, meih hnamv daaih nyungc baav Singx Lingh tengx maiv duqv meih, fin-mienh ziouc oix daaih tengx meih fai? Zungv maiv zeiz hnangv naaic oc. Ih zanc mbuo yiem Singx Lingh zoux gong nyei seix zeiv, se yiem Tin-Hungh nyei en nyei ziangh hoc. Singx Lingh dorh Giduc nyei jauv, dongh bingx jienv maiv mbiaangx yaangh nyei jauv daaih bun mbuo hiuv. Liuz mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo nyei maengc hnoi-hnoi mbuo zuqc za'gengh kaux Singx Lingh, bangc Singx Lingh dorh mbuo, tengx mbuo. Hnangv naaic mbuo mv zuqc kaux haaix dauh tengx mbuo orqc. Mbuo za'gengh qiemx zuqc Singx Lingh. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh daaih tengx mbuo, yaac qiemx zuqc Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc zoux gong lo haaix. Mbuo aengx daaih mangc 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic naaiv oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv gunv jienv ganh, yaac longc nzengc hnyouv hnamv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, ninh oix ceix bun meih mbuo nyei en. Ging-Sou gorngv, gunv jienv ganh, maaih eix leiz longc qaqv yaac longc hnyouv nyei hoqc linc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, dongh mbuo zanc-zanc daaih hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou, yaac bun mbuo duqv hoqc linc Tin-Hungh nyei waac. Yie buatc Ging-Sou naaiv gengh longx haic nyei. Se gorngv mbuo za'gengh lorz qangx lorz ziangh hoc daaih hoqc hiuv Ging-Sou fai zaah Ging-Sou, mbuo yaac buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv Ging-Sou. Se gorngv mbuo hiuv, mbuo buatc liuz, mbuo yaac dorh mingh longc, mbuo yaac ei jienv zoux, za'gengh haih tengx duqv mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc yaac za'gengh maaih qaqv yiem naaiv norm baamh gen. Mbuo nyei maengc yaac maaih Tin-Hungh nyei baengh orn, maaih Tin-Hungh nyei njien-youh. Hnangv Ziouv Yesu gorngv nor, haaix dauh hnamv ninh yaac oix ei jienv ninh nyei waac zoux. Naaiv za'gengh zien haic nyei. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv Yesu, mbuo yaac oix hiuv Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac oix ei jienv zoux, liuz Tin-Hungh yaac oix daaih caux mbuo yiem. Ziouv Yesu oix daaih caux mbuo yiem. Ziouv Yesu yaac oix tengx mbuo. Naaiv za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv mienh muoz-doic dongh zanc-zanc lorz qangx, lorz ziangh hoc daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ging-Sou aengx gorngv, yaac longc nzengc hnyouv hnamv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc ninh oix ceix bun meih mbuo nyei en. Naaiv se benx mbuo maaih lamh hnamv nyei fienx. Weic haaix diuc? Hnangv mbuo hiuv liuz aqv, Tin-Hungh nyei naamh nyouz horpc zuqc nyunc diev yaac siouc kouv, weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx se yiem wuov Giduc nangh daaih nyei gorn-ndoqv. Ging-Sou aengx gorngv, Giduc aengx daaih wuov zanc ninh oix ceix bun meih mbuo nyei en. Ziouv Yesu aengx nzuonx daaih zipv jiu-baang cuotv naaiv baamh gen wuov zanc, Giduc oix dorh Tin-Hungh nyei en camv haic nzuonx daaih. Weic Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh oix liemh dauh dauh sienx Giduc nyei mienh caux jienv mingh. Liuz yietc zungv mbuo yiem naaiv baamh gen zoux nyei nyungc-nyungc oix zuqc Tin-Hungh dorh mingh siemv yiem wuov Giduc nyei weic. Taux wuov zanc mbuo oix zuqc guangc maengc fai oix duqv zipv zingh nyeic, naaiv yietc zungv se benx Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz aac, se gorngv mbuo hiuv gorngv maaih hnoi dauh dauh oix zuqc Tin-Hungh siemv, naaiv yaac benx yietc nyungc nyei dongh oix tengx mbuo maaih qaqv nyei yiem naaiv baamh gen diev kouv naanc. Mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen hnangv haaix nor, ziangh seix zaangc za'gengh longx jienv haic. Ih jaax hnoi mbuo Giduc mienh yaac oix ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac goiv yienc daaih. Naaiv se kungx ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux hnangv, cingx haih goiv yienc daaih. Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv baamh gen oix zuqc buangh kouv naanc se weic Tin-Hungh maaih za'eix oix longc kouv naanc seix yaac zorc mbuo longx daaih. Weic naaiv mbuo horpc zuqc yiem nyungc-nyungc kouv naanc mbuoqc Tin-Hungh nyei za'eix. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie hnamv daaih maaih ziex dauh corc za'gengh buangh zuqc kouv, buangh zuqc ziex nyungc hoic yiem naaiv baamh gen nyei. Mv baac tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv, tov Ziouv ganh tengx dorh yietc zungv dauh dauh bun haih jiex duqv mingh, bun haih diev duqv, bun hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz haih yiem duqv jiex oc. Tov Ziouv ganh tengx, mv gunv maaih deix maaih baengc fai maaih lamh mun, buangh zuqc kouv, buangh zuqc nzauh, ziex nyungc lo haaix oc, yie mv hiuv gorngv dauh dauh mienh buangh nyei se haaix nyungc. Mbuo dauh dauh mienh yiem mv norm seix zaangc buangh nyei yaac mv fih hnangv. Mv baac mbuo dauh dauh se maaih yietc dauh Tin-Hungh, maaih yietc dauh Singx Lingh. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Tin-Hungh dongh maaih qaqv, maaih hatc maaz nyei wuov dauh Tin-Hungh, dongh hnamv wuonv haic nyei wuov dauh Tin-Hungh, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx dauh dauh oc, bun dauh dauh nyei hnyouv yaac maaih baengh orn, maaih njien-youh, mv zuqc nzauh jiex ndaangc, mv zuqc kuonx hnyouv jiex ndaangc oc. Tov Ziouv ganh tengx yietc zungv dauh dauh bun mbuo haih yiem duqv jiex yiem mv norm seix zaangc oc. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo. Da'hnangv nyei gorngv nor, mbuo buangh zuqc kouv mv baac mbuo zuqc hnamv yiem wuov tin-dorngh gorngv mbuo maaih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov. Hnangv naaic tov Ziouv ganh tengx mbuo, dongh mbuo ziangh jienv nyei norm maengc naaiv mbuo zuqc fungx nzengc bun Tin-Hungh, yaac tov Ziouv ganh longc mbuo nyei maengc gan Ziouv nyei za'eix oc. Deix baav mbuo mv mengh baeqc mv bieqc hnyouv Tin-Hungh maaih haaix nyungc za'eix yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo yiem mv norm baamh gen, bun mbuo oix zuqc buangh fai oix zuqc kouv oc. Maaih ziex nyungc mbuo mv mengh baeqc, mv baac yie hnamv daaih gorngv maaih norm hnoi mbuo haih mengh baeqc. Tov Ziouv ganh tengx yaac tov Ziouv ganh orn yietc zungv dauh dauh nyei hnyouv oc, bun mbuo yaac maaih hnyouv qaqv haih yiem duqv jiex. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo aengx mangc yiem naaiv 14 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo zoux muangx Tin-Hungh nyei waac nyei naamh nyouz, maiv dungx ei jienv meih mbuo nyei hnyouv hanc zoux, hnangv zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv nyei ziangh hoc zoux nyei nor. Ging-Sou gorngv meih mbuo zoux muangx Tin-Hungh nyei waac nyei naamh nyouz. Tin-Hungh nyei waac oix tengx mbuo haih benx muangx Tin-Hungh nyei waac nyei naamh nyouz. Meih jangx duqv nyei fai? Ziouv Yesu gorngv jiex nyei waac, meih mbuo muangx liuz Tin-Hungh nyei waac oix ei jienv zoux, maiv zeiz kungx muangx haiz hnangv. Tin-Hungh nyei waac maiv daan kungx bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx hnangv, mv baac tengx mbuo oix zuqc benx muangx waac nyei mienh. Mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac se ei jienv zoux, zungv oix zuqc nyunc mbuoqc nzengc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic maaih ziex nyungc dongh mbuo haiz maiv oix ei jienv zoux, dongh mbuo haiz maiv oix muangx waac, mv baac mbuo gunv muangx waac. Mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih maaih qaqv muangx liuz oix ei jienv zoux, za'gengh oix muangx nzengc Tin-Hungh nyei waac orqc. Tov Ziouv ganh tengx mbuo dauh dauh hoqc hiuv Ging-Sou liuz, mv zeiz gorngv ginv dorngx ndau horpc hnyouv nyei wuov deix daaih longc hnangv. Dongh horpc hnyouv nyei wuov deix mbuo oix ei jienv zoux hnangv. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, mv gunv maaih ziex norm dorngx dongh mv horpc hnyouv, mv baac mbuo gunv ei jienv zoux, gunv muangx waac liuz, mbuo yaac haih buatc Ziouv nyei qaqv, haih buatc Ziouv nyei hnamv, yaac haih buatc Ziouv nyei fuqv daaih taux mbuo nyei maengc. Ging-Sou gorngv, maiv dungx ei jienv meih mbuo nyei hnyouv hanc zoux, hnangv zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv nyei ziangh hoc zoux nyei nor. Eix leiz se ih zanc mbuo hiuv duqv haaix nyungc longx, haaix nyungc horpc zuqc zoux mi'aqv. Mbuo ziouc maiv hnangv zinh ndaangc nor la'guaih zoux aqv. Mbuo kungx oix zuqc za'gengh nyunc ei nzengc Tin-Hungh nyei waac, mbuo cingx haih goiv yienc maaih siang nyei nyungc zeiv mbuo cingx daaih haih zuangv Ziouv Yesu. Mbuo ziouc haih ziangh naaiv seix zaangc biux mengh mbuo duqv nyei siang-nyungc zeiv. Mbuo aengx mangc 15 yiemc. Heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Mienh muoz aac, cing-nzengc nyei jauv se maaih mienh bieqc hnyouv dorngc camv haic. Pou-tong nyei mienh hnamv daaih, cing-nzengc se oix zuqc sienx longx, gan longx buoqc zaangc njaaux nyei leiz. Weic naaiv cingx zoux bun gan leiz-nyeic nyei mienh ei ninh mbuo sienx nyei jauv zoux maiv horpc camv haic. Mv baac naaiv corc benx pou-tong nyei sic hnangv. Hnamv nyei mienh muoz aac, lungh zaangc Diex oix meih nyei maengc maaih njien-youh maaih baengh orn. Mv baac maiv zeiz njien-youh yaac zoux dorngc zuiz wuov nyungc. Mv baac maaih Tin-Hungh ceix bun daaih nyei njien-youh baengh orn. Cing-nzengc nyei jauv caux Singx Lingh dorh nyei maengc se i nyungc naaiv se yietc jauv zorpc jienv nyei maengc. Se hnangv sin zaangc wangc siangx caux sin zaangc henv nyei se yietc jauv mingh nyei sic. Meih ganh yaac oix buatc dauh dauh mienh maaih wangc siangx nyei hnangv. Fih hnangv nyei, cing-nzengc nyei jauv caux lingh wuonh wangc siangx nyei jauv se fih hnangv nyei. Ih jaax hnoi naaiv mbuo za'gengh qiemx zuqc naaiv nyungc Giduc mienh. Mbuo aengx mangc 16 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. Mienh muoz aac, naaiv benx yietc yiemc Ging-Sou gengh benx longc jienv haic nyei Ging-Sou. Hnangv Ziouv Yesu gorngv nor, se gorngv mbuo maaih cing-nzengc hnyouv, se gorngv mbuo cing-nzengc, mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo cing-nzengc, cing-nzengc nyei Singx Lingh yaac haih zoux gong, hungh heic nyei zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mienh muoz aac, mbuo cing-nzengc hnangv Tin-Hungh nyei fai? Zungv maiv haih hnangv naaic. Mbuo nyei Tin-Hungh zungv dunh yunh nzoih nzengc. Haaix zanc mbuo corc yiem naaiv norm sin caux yiem naaiv baamh gen, mbuo maiv maaih hnoi haih cing-nzengc hnangv nzengc mbuo nyei Tin-Hungh. Yie ganh buangh jiex ziex dauh mienh ninh mbuo hnamv daaih, ninh mbuo se cing-nzengc, dunh yunh nzoih aqv. Mv baac yie maiv buatc jiex naaiv deix dongh hnamv daaih ganh cing-nzengc dunh yunh nzoih. Naaiv deix maaih za'gengh dunh yunh nzengc. Liuz mbuo oix zuqc cing-nzengc hnangv Tin-Hungh nor cing-nzengc. Naaiv se hnangv haaix nor? Mbuo nyei Tin-Hungh maaih nyungc zeiv dunh yunh nzoih. Maiv gunv meih caux yie mbuo benx baamh mienh, mbuo yaac haih hlo jienv faaux taux benx dauh domh mienh nyei. Fu'jueiv faix nyei maiv gaengh haih yangh jauv, mv baac ninh haih hlo jienv faaux taux ninh benx dauh domh mienh daaih aqv. Mv baac se gorngv ninh buangv 17 hnyangx mi'aqv, corc bueix jienv hopv nyorx, maiv haih yangh jauv nor, naaiv ninh zungv maiv zeiz pou-tong nyei sic aqv. Ninh horpc zuqc benx dauh mienh lunx mienh hnoi-hnoi zuonv mingh caux doic sorngx qaqv ndiqv mborn. Mbuo Giduc mienh, mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc horpc zuqc hiaangx hlo henv jienv faaux. Mbuo hnangv haaix nor haih hlo jienv faaux? Se kungx Tin-Hungh nyei waac hnangv haih tengx mbuo hlo daaih benx domh mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, hnangv naaic mbuo haih benx domh mienh se maiv zeiz kungx hiuv Ging-Sou camv hnangv. Zeiz nyei, da'yietv mbuo se oix zuqc hiuv Ging-Sou camv ndaangc. Mv baac mbuo hiuv Ging-Sou camv liuz, mbuo za'gengh oix zuqc ei jienv zoux camv caux jienv. Se gorngv mbuo ei jienv zoux camv ndongc haaix, mbuo cingx daaih haih benx domh mienh hlo jienv faaux. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh. Da'yietv se mbuo zuqc hoqc hiuv Ging-Sou, mengh baeqc bieqc hnyouv Ging-Sou longx nyei. Liuz da'nyeic mbuo zuqc ei jienv zoux nzengc nyungc-nyungc dongh Ging-Sou njaaux mbuo, mbuox mbuo. Liuz mbuo nyei maengc yaac hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz mbuo zuqc goiv yienc jienv mingh, oix zuqc tiuv jienv mingh, zuangv jienv Ziouv Yesu mingh, benx jienv domh mienh mingh. Mbuo nyei maengc oix zuqc hnoi-hnoi bun Ging-Sou bieqc daaih nzaaux mbuo, zorc mbuo, tengx mbuo, mbuo ziouc haih benx cing-nzengc mienh. Liuz mbuo yaac oix zuqc gunv jienv mbuo hnamv nyei jauv, gunv jienv mbuo nyei m'zing mangc nyei jauv, gunv jienv mbuo nyei nzuih gorngv nyei jauv. Longc jienv jiex se hnoi jiex hnoi mbuo ganh samx mangc gaax mbuo nyei nzuih gorngv haaix nyungc, mbuo buoz-zaux zoux haaix nyungc, mbuo hnamv haaix nyungc, mbuo mangc haaix nyungc fai mbuo muangx haaix nyungc. Naaiv bun cing gorngv mbuo nyei maengc yietc hnoi jiex yietc hnoi, fai yietc hnyangx jiex hnyangx mbuo nyei maengc cing-nzengc jienv faaux, zuangv jienv Ziouv Yesu mingh fai orqc. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Ziouv ganh tipv qaqv mbuo dauh dauh oc, tengx mbuo longc jienv jiex hnoi jiex hnoi mbuo nyei maengc oix zuqc hlo jienv faaux, oix zuqc zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Liuz aengx maaih yietc nyungc longc jienv nyei se mbuo nyei maengc oix zuqc maaih win-youh, maaih orn-lorqc camv jienv mingh wuov douc. Se gorngv mbuo za'gengh hlo jienv faaux naaiv, mbuo maengc yaac oix zuqc maaih win-youh camv jienv faaux caux jienv nyei. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh orqc, hnangv mbuo hoqc hiuv Ging-Sou nor, Tin-Hungh se cing-nzengc nyei, mbuo yaac oix zuqc cing-nzengc. Liuz haaix dauh cing-nzengc, mbuo yaac haih duqv buatc Tin-Hungh. Longc jienv jiex se mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc oix zuqc benx cing-nzengc mienh. Tov Ziouv ganh tengx mbuo dauh dauh oc. Mv gunv mbuo yiem norm baamh gen buangh zuqc haaix nyungc, ndongc haaix kouv, buangh zuqc ziex nyungc hoic mbuo, mv baac mbuo zuqc hoqc mbuo ganh, mbuo zuqc ei Ging-Sou zoux, mbuo zuqc benx cing-nzengc mienh. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou orqc. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh, bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv zoux. Tov Ziouv ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei ziangh maengc oc. Leiz-baaix nyei hnoi ninh yaac gengh oix mangc jienv Ziouv nzengc, dengv njiec Ziouv nyei maengc, tov ninh tengx beu mbuo baengh orn. Zaangc Diex Tin-Hungh ninh duqv fungx ninh dauh Njoux En, zuqc daaih yiem naaiv baamh gen. Ziouv paaiv ninh daaih njoux mbuo. Mbuo hnamv mangc gaax mbuo ziepc zungv jaax nyei en hlo haic. Buatc Ziouv ndaam jienv daaih, ninh dorh Njoux En nyei daaih taux mbuo. Ninh oix dorh mbuo mingh tin-guoqv caux Tin-Hungh yiem. Mbuo ziouc gengh duqv kuh yiem caux mbuo Njoux Ziouv dongh yiem, Njoux Ziouv caux mbuo dongh yiem. Mbuo naaiv norm sin naaiv, mbuo naaiv norm sin naaiv oix zuqc yiem naaiv dingc zuiz zoux bou. Yaac meih haih fungc zoux ganh tov Njoux Ziouv daaih caux meih yiem. Meih yaac oix zuqc daaih sienx, maiv dungx mingh bienx mingh sienx ganh nyungc. Cuotv liuz meih sienx Tin-Hungh, maiv maaih jauv mingh tin-dorngh. Ziouv nzuonx nyei hnoi ninh yaac gengh oix mietc naaiv baamh gen. Buatc meih maiv gaengh zorngc mbenc, meih haih duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Yie tov mbuox zien zuqc ei jienv ninh nyei Ging-Sou. Meih cingx duqv njien-youh, Ziouv bun Ging-Sou njaaux mbuo, Ziouv maiv jauv mingh tin-dorngh. Mbuo naaiv norm sin naaiv, mbuo naaiv norm sin naaiv oix zuqc yiem naaiv dingc zuiz zoux bou. Yaac meih haih fungc zoux ganh tov Njoux Ziouv daaih caux meih yiem. Meih yaac oix zuqc daaih sienx, maiv dungx mingh bienx mingh sienx ganh nyungc. Cuotv liuz meih sienx Tin-Hungh, maiv maaih jauv mingh tin-dorngh. Ziouv nzuonx nyei hnoi ninh yaac gengh oix mietc naaiv baamh gen. Buatc meih maiv gaengh zorngc mbenc, meih haih duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Yie tov mbuox zien zuqc ei jienv ninh nyei Ging-Sou. Meih cingx duqv njien-youh, Ziouv bun Ging-Sou njaaux mbuo, Ziouv maiv jauv mingh tin-dorngh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.